Jhâ' mon èbâ-labân sala malolo. Ta' andi' èkoca'è polana rèng mèskèn. Soghi arajâ. Berarti parappa'na terjadi rèya. Ta' andi' polana abâ' la bhâlâ polana ta' andi' ta' èako. Bhender? Sè soghi polana sumbut kalakowanna, ceppet kalakowanna, pas koca', "Mon ta' andi' sabbu' biru." Mon ta' andi' sabbu' biru, duwâ, soghi dâ' iyâ. Seorang ulama bernama Imam Nawawi, beliau ka'dinto penulis kitab sangat luar biasa. Beliau ka'dinto para rabu karya kitabnya itu bertebaran di mana-mana. Tapè omorra 45 taon sokong omor. Bâdâ dhân ghulâ sareng panjhennengngan sè sampè' mangkèn nèka la 63. Nèka ghi' ta' ngarang ponapa. Ghun ngarang bhânta bârâ' tèmor dâjâ lao'. Nah, ka'dinto kita ka'dinto perlu introspeksi diri. Sè ka'dimma dhân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto arè mangkèn hadir nèng majlis haul, sè kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto meyakini Èbhu Saryani ka'dinto insyaallah salamet. Ampon salamet sèttong dâri usia. Beliau seppo. Orèng seppo ka'dinto bânnya'an salamet salama aghâmana Islam. Dhâddhi orèng panjhennengngan seppo-seppo panèka. Ka'dinto salama panjhennengngan aghâmana Islam, iman, Islam kita cekka' bâdâ nèng lem atè, jaminan kaangghuy sapora bânnya'an. Kong-langkong pernah songkan. Lah, songkan ka'dinto dhâddhi panebbussa dhusa. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ta' osa songkan, ghân ècocco' dhuri." Ka'dinto sapora dhusana. Panjhennengngan kè' ghighi. Sapora dhusana. Mangkana ghering nèka parlo. Kor jhâ' lo-malolo. Paham, ghi? Conto, pilek, panas, bâ' napas, nèka parlo. Anapa? Ka'dinto para rabu ghâbây peringatan ka abâ'. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Tapi pertimbangannya, dhân kaulâ ta' matorè nèka ampon, ampon, ka'dinto ampon la èonjhângaghi orèng, èonjhângaghi para masyayikh. Kaulâ yakin beliau salamet. Kaulâ mangkèn mator sè dhi'-odhi' panèka. Polana sakejjhâ' aghi' pagghun nyosol. Sesuai bân abâ' mon entar ka kobhurân, nèka bâdâ pernyataan, "Wa inna insyaallah bikum lahiqun," kami sebentar lagi akan menyusul kalian. Kaulâ mangkèn matora. Para rabu, orèng odi' panèka sè katerro ponapa? As-surur, as-sa'adah, al-khulud fil hayah, tong, senang, dua, bahagia, bhidhâ, senang, seneng, dua, bahagia, bhunga, tello', abâ' ka'dinto mènabi ampon sobung omor, tapi nama kita tetap dikenang di mana-mana. Malar moghâ sapanèka. Amin. Malar moghâ sapanèka. Al-khulud fil dunya. Al-khulud fil hayah. Tello'. Kemudian kalau ini bisa ingin dicapai, kita tidak semudah membalik telapak tangan. Kaulâ bân ajunan mènabi ka'dinto èkaterro, ka'dinto harus ada usaha. Apa itu? "Idza kunta tuhibbus surur fil hayah." Bilâ sampèyan terro sennengnga odi' bâdâ è alam dhunnya, "fa'tani bisihhatik," perhatikan kesehatan kalian. Maksodda bâdâ remma, jâgâ kasehatan bân angghuy kasehatan ka'dinto untuk kegiatan sè positif. Ajunan mangkèn sehat, walaupun ajunan songkan, tapè ghân hadir ka'dinto sehat, pon, Pak. Sehat. Dhâddhi ajunan lèngghi ka'dinto, walaupun ajunan ka'dinto mangkèn dalam keadaan lumpuh, tapi masih bisa duduk di sini, sehat ajunan. Sehat. Berarti ajunan ghi' produktif. Napa polè panèka? Sè ghi' aghuli malolo nè. Komentar malolo. Cè' sehat sampèyan. Dhâddhi, Lakè'an nèka polè, napa polè ghi' aroko', ghi' ngokos kalowarga dâlem, sehat. Berarti nyabâ ghi' ta' dâpa' ka gherrungan. Sehat, sehat. Ampon. Nèka aghellâ' ghi' abâli. Polana bâdâ aghellâ' nèka ta' abâli sakalè. Sehat. Mandhâr terrosa sehat. Dhâr ghi' lanjhâng omor panjhennengngan. Perhatikan. Lah, untuk bisa sehat ka'dinto para rabu ndak mudah. Caranya bagaimana? Ta' langkong. Ator kaulâ bân panjhennengngan akal. Ator kaulâ bân panjhennengngan bisa ngator akal. Artèna sanèka. Pak, Bu, apa yang terjadi di dunia, sih, wa, bâdâ dâ' iyâ, apa sarang iyo, apa? Apa yang terjadi di dunia, ka'dinto sadhâjâna ampon kehendak Allah. Ta' mènabi kèr-pèkkèr rassa ghâllu. Èngghi? Conto sanèka. Bu, sampèyan bâdâ sè èkaniyat, bâdâ sè èkasajjhâ. Tapè sampèyan ternyata ta' tekka hajhât. Jhâ' tres-setres kèng la bânnè bâgiyân. Bhender? Bâdâ remma, atowat, ah. Mon jhât la lèbât. Kan istilahna fata. Idza fata, man fatahu. Fata nèka berarti lewat sudah. Ya, mon la lewat ghulâ bân sampèyan, èkejjhâr dâ' remma jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan ta' bisa bâli polè sanèka. Paham? Mangkana tan ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto terros maju, jhâ' dur-mundur. Jhâ' putus asa. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng abâ' èkoca' ta' tekka hajhât mangkèn, kèng ada hajhât sè bhâkal rajâ'ân sè èparèngngaghiyâ. Otabâ ada yang terbaik. Mangkana sampè' bâdâ ulama sè adhâbu, jhâ' sakènga manossa ka'dinto onèng ka maksod Allah berbuat sesuatu kepada kita, maka pasti kita tidak akan pernah menggerutu ketika terjadi sesuatu kepada kita. Ka'dinto, tegghu'in, ya. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ mau bercerita, cerita pendek tapi sangat berarti. Satu ketika, cè' nèser kaulâ. Ta' tega kaulâ. Posang kassa'. Ini tenang, tenang. Acara amimpin apa mbiyan malem? Ta' tega kaulâ, bhunten nèser. Ampon, jhâ' abâs malolo, Ka'. Bu, jhâ' abâs malolo. Nèser dhâddhi mulai syuting. Kaulâ andi' cerita pendek. Sanèka. Kèng dhâggi' mon ta' langkong, mon bâdâ sè padem biyan jhâ' ghighir. Ma' cora' teppa' ka engko'. Ampon, ampon. Conto. Bâdâ orèng menjalin hubungan bân sèttong orèng. Nang, orèng mon bab rèya, Ma'. Oh, la matinggal ongghu. Bâdâ orèng menjalin hubungan bân orèng lain jenis, lakè' binè'. Oke. Mon binè' sèttong jenis, sèttong jenis kan jeruk minum jeruk, no. Oke. Lama. Sampai menyimpan harapan-harapan. Ampon, yo. Arè berarti rè, anu, nostalgia. Ana' la tello'. Kompoy dua, nostalgia. La dinah ngghi nostalgia, mulai seger polè, mèyan. Sip. Ini, mulai seger polè. Acora' ngodâ polè, ro, ta' iyâ? Iyâ, iyâ, seksi polè. Iyâ, lama. Menjalin hubungan. Abit-abit putus. Pangoca', ketika putus ka'dinto para rabu pangoca', "Adhu, abâ' ma' pas dâ' iyâ, acora' ta' nyamana odi', engko' terro matèya, terro beginiya, sampè' menggerutu, napa salana abdhina, ya Allah, jhâ' rèng abdhina niyat ghus-bhâghus." Ka'dinto bânnè in-mainan, ke depan kami sudah merencanakan kenapa terjadi seperti ini. Tasret akabin, pas. Sè lakè' akabin bân rèng binè' laèn, sè binè' akabin bân rèng lakè' laèn. Sè binè' panèka para rabu makè kapolong tèdung bân lakè' sè anyar nèka, pas ngoca', "Iyâ, ta' rapa, engko' la kapolong. Tang bhâdhân bisa kau miliki, tapè tang atè ta' bisa." Oh, kabbhi bâdâ. Wah, bâdâ. Ah, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ya Allah, bânnya' rè berarti, ya. Ampon, saka'dinto. Ya, ma' pas buru kacolo' malolo, kan. Lemmes ghâllu, ya. Pas maso' malolo, ya. Pola jhâ' potel, ghi. Tempowan kok, rè. Jhâ' bâdâ sè ghârrâ' tao, rè. Dhâddhi para rabu, arè marèn maso' polè ka calon. Kok, masa kok wah adâ' iyâ tok, iyâ? Adâ' mik sè biyasa, iyâ? Ya, masa kok pas neggu' adâ' iyâ tok? Ghânèka. Oh, iyâ, para maso' ka colo', iyâ. Lah, rè, ta' la maso' ka colo', rè. Sobung, iyâ. Ollè gelas. Ollè jelas. Pas maso' ka colo' dâri mana kemana? Aroko' apa kok? Ka'dinto para rabu akhèrra akabin bân rèng lakè' laèn, sè binè' akabin bân rèng lakè' laèn, sè lakè' akabin bân rèng binè' laèn. Sèttong ketika menggerutu terus. Sampè' dhika andi' ana' para rabu, akhir tetep dia itu tidak terima. Padahal andi' ana'. Cekka'. Alampet rowa. Tidak ada seseorang yang diciptakan untuk memiliki dua hati dalam satu tubuh. Dhâddhi la kadhung terisi, di-budi la ta' bisa narèma laèn. Sè lakè' wah tabra'an. Sè pacar bilân dulu, tabra'an, dot, matè, pangoca', "Agghu, ma' pojhur ko' ta' bhâreng rowa. Jhâ' anu ko' la janda ghi' ngodâ." Lha, nèka ghulâ ta' aghâbây nyèn nyata. Bâdâ kèng ghulâ ta' bângal ngoca' ka orèng. Polana nèka è-syuting, pagghun maso' YouTube rèya. Dhâddhi bâdâ. Artinya apa? Allah itu sudah tahu, Allah itu sudah paham. Mangkana ghulâ bân sampèyan mènabi kèng èparèngè sesuatu sareng Allah, ghilâ tarèma la ghânèka bhâi empon. Paham, ghi? Dhâng-kadhâng ghulâ bân sampèyan amaèn akal, maèn akal. Arapa yâ ko' ma' ta' bisa enga' rowa? He, anapa sampèyan maksa-maksa dhâddhi enga' kassa'? Mereka ingin menjadi kita. Kenapa kita kok ingin jadi mereka? Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Betul? Ka kamma. Ibu jhâ' apidato la, lo' tao apidato, yâ la mayu apidato. La jhâ' ghi' ama'-ghârâmma' ka laènna. Yâ mayu la apidato, jhâ' tao neng bâbâ nèng ghulâ nèng pidato. Èsoro terjun ka dunia politik, yâ ta' kèra tao kèya. Mayu la apidato, bâ mon apidato, mayu. Rèng 20 mayu, rèng 100 mayu, rèng 2000 mayu. Apidato nganèka, ya sudah begini. Kenapa? "Idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah." Bilâ sèttong orèng nèka èpasra'aghi sèttong bâgiyân, sèttong usaha, sèttong parkara sè ka'dinto mènabi èusaha'aghin, èpasra'è, padahal abâ'na tidak mampu, bukan profesinya, fantadhiris sa'ah, tunggu kehancurannya, aku. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pon, sepa'. Iyâ, Cong, molaè bâdâ lakon deh, Cong. Sih, ghântheng. Dâ' emma kancana malaè lakon. Todus ngerawar, perlu bâdâ dissa' pala. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mangkana akal nèka mangkèn nèka diperhatikan, sehat nèka diperhatikan dengan cara ponapa? Sabâ' ka kegiatan sè positif nèka bâdâ masjid, kanto nè masjid duwâ'. Bâdâ sè lawan, bâdâ sè kanto. Torè, kaulâ bân panjhennengngan mon terro tennangnga, jâgâ kasèhadhân lèbât masjid. Ajunan mènabi semma' ka masjid sehat, Ka'. Bâh, ma' ngoca' sehat, Ka'. Buh, ajunan mènabi sepa' entar ka masjid, nèka berarti sanggup berjalan ribuan kilo, Ka'. Masa bengki? Orèng Bâlâbân panèka, Bâlâbân. Orèng Bâlâbân panèka bisa sanggup entar ajhâlân 7 kilometer jalan kaki. Bisa. Tapè 100 meter ka masjid, lesso. Sènga' ka masjid ka'dinto para rabu padâ bân ajhâlân èbuwân kilometer ka rowa. Sabâb mon orèng jalan kaki, dhâng-kadhâng, enga' musafir-musafir Jawa Barat, Jawa Tengah sampè' dâpa' ka kanto, berapa kilo itu? Nèka para rabu dâpa'. Sènga' masjid nèka berrit nèka. Ta' dâpa', tan. Ta' dâpa'. Ngangsor, Ka'. Ngangsor. Iyâ, ta' osa, tan, ta' osa. Ta' osa kèr-pèkkèr, macora' teppa' ka engko'. Biyasa, pon. Kèng jhâ' nyarè bâlâbân, mon ghun masalah orèng sekka ka masjid, jhâ' maghi Mekka. Padâ, bâdâ. Bâdâ. È Madinah. Bâdâ. Bâdâ. È dhunnya, bâdâ kabbhi. Dhâddhi kadhi ponapa? Ayo, sè lambâ'-lambâ', mangkèn-mangkèn. Ayo, jaga kesehatan demi kegiatan sè positif. Napa polè ghi' buru ajunan lastarè nyombhâng untuk masjid, dhâri ghântèna sè rajâ'ân sareng Allah. Ghântèna, alhamdulillah. Senneng kaulâ, dhâr dhuli marè masjid, ya. Ghâghâ. Wan, nomor dua. "Idza kunta tuhibbus sa'adah fil hayah, fa'tani bi aklik." "Idza kunta tuhibbus sa'adah fil hayah, fa'tani bi khuluqik." Mènabi panjhennengngan ka'dinto ingin bahagia, ingin bahagia untuk apa? Bahagia neng è dâlem kaodi'ân, maka sampèyan perhatikan akhlak sampèyan. Kaulâ ghi' buru ngèssè'è neng Tamburu Bârâ', kaulâ mator nga' panèka. Manossa nèka dhâng-kadhâng branding, merek sè patèngghi. Engko' rè anu, engko' rè ketoronna anu, brand sè patèngghi. Engko' rè pejabat, engko' rè rèya, engko' rè brand. Padahal mon neng huruf abjad, sebelum bâdâ B, nèka bâdâ A. Dhâddhi brand panèka, branding panèka, merek nèka mon terro kalowara, kodhu dhâri A kadâ'. Napa? Attitude, akhlak. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mon terro mettowa sè anyama merek, akhlak kapasèpa. Lambâ' Al-Khawarizmi pernah ètanya'aghi, sèra Al-Khawarizmi? Tokoh Islam yang merintis matematika sè nemmo angka nol. Lambâ' nèka nol tadâ', Al-Khawarizmi nemmo. Rèng Islam nèka, nol. Apa kata Al-Khawarizmi? Mon bâdâ orèng dinna' rè andi' akhlak, berarti andi' angka sèttong. Ci, sèttong. Pas ternyata orèng arèya ghântheng, arèya berarti nambâi nol. Berarti bârâmpa, pon? 10. Mon jân soghi, berarti orèngnga soghi, nambâ nol polè. Bârâmpa, pon? 100. Mon nasabhâ mapan, katoronna kèyaè, katoronna raden, katoronna, nambâi nol polè. Bârâmpa, pon? 1000. Iyâ, wah, akhlak èlang. Karè bârâmpa? Tompes. Lerres, ghi. Panjhennengngan mènabi andi' dhunnya, tapè ta' andi' akhlak, lobâr ta' èabâs bân orèng. Panjhennengngan andi' nasab tèngghi, tapè ta' andi' akhlak, ta' èpanteng bân orèng. Kèng makè la'anan pan-buwâna, pan-marbu'i, pan-sapa dâ' nèka, kèng akhlakka bhâghus sampèyan, ngadâ' èoladhi bân orèng ghu'-lagghu'. Manis, kè. Sala manis. Mon matè ghu'-lagghu' paghun èbâca bân orèng laèn. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Èbâca, anapa? Pèlak ka orèng. Mangkana rèng Madhurâ ka'dinto èajhâri pèlak malolo. È kamma? Tadâ' acara, jhâ' rèng acara malolo mon rèng Madhurâ. Bu-nyèbu. Bâdâ. Nèka haul. Terros bâdâ acara polè, bâdâ acara polè. Èjhâng-onjhâng orèng. Èonjhâng, èrèng-parèng orèng. Pangoca' sè laèn. Apa ada dalilnya, Kiai? Si Can Mahfud MD rowa nè. Apa semua sesuatu harus butuh dalil? Can Mahfud MD, ènte ghi. Bâktona èserrang bân DPR, saporpan geridu bân DPR, apa semua itu harus berupa dalil? Tidak semua harus ada dalil. Satu contoh, mon la bhâghus dhu ma' ghi' bâdâ dalilla. Ghulâ tanya ka binè'an, bab rojhâk, onèng ka rojhâk sampèyan. Nah, tanya, tèmon ghuru nyaman? Nyaman. Sampèyan jhâ' mèkkèr kaman-kaman. Neng ra. Tèmon ko' terrong. Jhâ' rèng rojhâk ini mah bâdâ rojhâk terrong, Ka'. Tèmon nyaman, ghi? Sip. Tahu nyaman. Tempe nyaman. Petes. Bilâ ècampor kabbhi ghâruwa, nyaman ta' nyaman? Sip, arè bârâs. Bârâs. Tèmon nyaman, tahu nyaman, tempe nyaman, petes nyaman, ini nyaman. Pèl pèpolong, dhâddhi anyama rojhâk, pagghun nyaman. Nèka nyamana bârâs. Sip, bhender. Nèka ghulâ tanya mangkèn. Nèka lho, analoginya ini. Coba. Ghi' buru bâdâ Fatihah. Ghi. Bhâghus ta' bhâghus? Tegghu' rè. Ghi' buru bâdâ pamaosan Yasin? Bhâghus. Ghi' buru bâdâ tahlil? Bhâghus. Pangajiân? Bhâghus. Pas anyama haul. Sanè papolong pas anyama haul. Ma' pas ta' bhâghus. Èntè'è ghâllu, èntè'è ghâllu. Dhemmer, ya. Betul? Kan bâdâ mangkèn pemahaman haul ta' bhâghus, tapè sanè birji' tong-sèttong bhâghus. Bhâghus. Tahlil bhâghus. Yasin bhâghus. Sedekah bhâghus. Pangajiân bhâghus. Papolong sret dhâddhi haul, ma' ta' bhâghus. Ma' lu ra. Arè bârâs sapanjhâr. Enggak ghi' buru. Tèmon bhâghus, nyaman nèka lho. Tahu nyaman, nèka tempe nyaman, ono. Papolong dhâddhi rojhâk pagghun nyaman. Arè bârâs. Lah nèka kaulâ bân sampèyan nèka para rabu jhâ' mèkkèr judul, ghâbây napa mon ghun bâdâ, sè penting èssèna. Orèng bâlâbân ghâlânon. Mangkèn nèka jhâ' bur-lebur kabâdâ, tapè èssèna jhâ' rèng makè tellasan, bâdâna wafer è dâlem kerupuk. Ngakana bâdâna, ngakan kerupuk, kan? Masa bâdâ wafer è bâbâ bâdâ pettessa? Wafer ècellopaghi ka pettes? Kaulâ enga' lambâ' iklan Djarum, Djarum Super, enga' sampèyan. Yang penting isinya, bung, dia. Ghi kan? Lah mangkèn nèka tren, tren mangkèn nèka. Bânnya' mabârâs bâdâ kèng èssèna ta' langkong ta' patè diperhatikan. Kalambhi nyarè sè branded. Mon ta' branded ta' èangghuy. Atèna ta' otoy bersè'èn, kalambhina pamapan. Bhender, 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 bhender. Jilbab mon bânnè sè sèsa ta' ngangghuy. Ta' tao. Jhâ' engko' ajhuwâl. Mon ta' ghâlâwi, ta' ngangghuy. Alhamdulillah, Ka', mon ghâlâwi tolongè sampèyan. Mon ta' ghâlâwi, ta' ngangghuy. Attas mon ta' branded, ta' ngangghuy. Padahal sè èkapenting sampèyan mon lè-mellè ta' kèra majâr attassa. Ngala' pèssèna. Attassa branded, èssèna tadâ'. Bhender, bhender. HP ghân-ghân 30 juta, 35 juta, pas ètèngtèng molaè padâ iyâ, Resi, tèngtèng. Ah, dâ' iyâ, ètèngtèng molaè. Padâ pulsana. Adâ' pakèt. Wah, nelpon orèng sè soro majâr. Bâdâ ghi? Bânnya'. Telepon ini dibebankan biayanya kepada Anda. Tekan 1. Jhâ' ètanya'aghi, "Empèyan miss call ghulâ, Pak?" "Èngghi, saporana." "Anapa?" "Abdhina ta' andi' pulsa, Kèyaè." "Anapa?" "Jhâng-onjhâng abdhina." Tèngghâl ghi-pangghi ghu'-lagghu' pasettong bân sapulsana, ghu. Jhâ' ghulâ simpati rèya sè aghâbâyân dâ' iyâ rè. Wah, orèng pamajâr malolo. Di, di, di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Beban yang dibebankan kepada, duh, la majâri polè. Sanè congngo', HP-na iPhone. Merek 30 juta, 35 juta. Adâ' pulsana. Bâdâ rèng towa rèng dinna', HP-na nè'-kènè', nè'. Abhânta molo. Meno, ngabi bârâmpa pulsa? 3 juta èssèna, tè. Nè'-kènè'. Ah, nè'-kènè'. Non-nè' nodro, 3 juta èssèna. iPhone tadâ' pakèt. Kaulâ mator nga' nèka saporana mangkèn malè bisa introspeksi diri, ghi, Pak, ghi? Torè kaulâ bân sampèyan, sè dhâddhi mandhâr panèka, tempat dilihatnya kita itu oleh Allah adalah hati. Mangkana jhâ' pon bi' Nabi tapangghi sareng orèng sampèyan pakon mator, "Sambung du'a abdhina, ghi, sambung du'a abdhina." Tatemmo polè, "Sambung du'a abdhina, sambung du'a." Asambung ka orèng soleh panèka, sampè' maso' ka atèna orèng soleh panèka, nyamana jhâ' farm. La maso' è ka'ènto. Kemudian Allah itu kan sering melihat hati hamba orang sè tapardhu ka Allah. Èoladhi sareng Allah. Bâdâ nyamana jhâ' far, nyalodur ghi langsung ghi. Maso' rombongan. Mangkana sampèyan mènabi tapangghi. Cabis, ompama ka Banyuanyar, sambung du'a abdhina. Abdhina nyamana ka'dinto sambung du'a, sambung du'a, sambung du'a. Alampet è ka'dinto. Atau sampèyan sering memberikan jasa kepada beliau-beliau, sampè' alampet bâdâ è atèna, berarti èoladhi bân Allah neng dina matè panèka. Mangkana palebur maos shalawat sè onèng maso' ka atèna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maso' kepada catatan beliau. Jadi di sahifah beliau, di catatan beliau, di lembaran beliau, akhirnya ka'dinto ada nama-nama kita yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhirnya kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' èpapolong bâdâ è sowarghâna Allah. Termasuk, amin, amin. Terus husnul khotimah. Pon. Sampèyan mangkèn jhâ' patè bâs-ngabâs, aro seppo engko' ngodâ. Pon. Pon. Sè seppo mangkèn lanjhâng omor, sè dâ-ngodâ tadâ'. Mangkèn, mangkèn. Bhunten ongghuwân. Ca-kanca ghulâ mangkèn nèka 50. Tadâ'. 50, ètolong mangkèn. Sè 70, 80, dâ' apa? Sehat. Sè kancana ghulâ nè, 50-50, ro. La tadâ', la tadâ'. Aduh, ya Allah, can ghulâ. Ma' ngetren 50 rè, can ghulâ. Viral 50. Ngara jhât ngara ka sè bâgiyân ket-50 nèka ngara. Dhâddhi sè para' 50. Ghulâ korang sèttong, ghulâ. Ghulâ korang sèttong. Berarti ghulâ taon dâteng, insyaallah. Bânnè hajji, yâ? Matè, yâ? Yâ, napa ma' tako', ka? Yâ, rèng makè la matè, yâ, la pagghun makè la tadâ', pagghun matè. Makè endâ', yâ, la pagghun bâjâna matè, matè napa, ka? Jhâ' ghun èkabânta, sènga' matè marèna. Yâ, mon jhâ' la matè, bhender, ma. Jhâ' rèng matè bânnè kèng ollèna bânta. Kèng la takdir dâri Allah. Yâ, mon kèng marèna Musleh pagghun toron, jârèya, grubuk, bruk. Matè, can la. Yâ, jhâ' bhendhem dinna' terraghi nèser tang binè. Napa ma' kèng sossa? Bâh, ma' acora cè' siap, bânnè siap, Ka'. Jhât kodhu siap. Siap ta' siap, kodhu siap. Napa? Sè pentèng pon ghulâ bân sampèyan mangkèn panèka la alako kabhâghusân. Mangkèn kan kabhâghusân. Mabhunga tuan rumah, ghi. Ya sudah, apa boleh wa tolèsanna, wa. Ibadah nemma, wa. Wah, cè' rajâna, wa. Aro bânnè nga' masjid rowa, bânnè kaligrafi jârèya. Pelajaran. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Katakan Muhammad, "Innal mauta, sesungguhnya mati, alladzi tafirruna, yang kau lari, minhu, dari mati itu." Kabâlâ, jârèya patè bâ'na sè buru, tako' matè, tako' matè, tako' matè. "Fa innahu mulaqikum," bân buru dâ' emma' bhâi pagghun tatemmo. Buru ka kamma. Ya, rajâ rè. Hah? Sè sobung omor. Arèya. Bisa bhâi lengngen lèkèrè marèn. Ya, napa? Nèka la bâdâ tolèsanna kanto, ALM, H, almarhumah. Dissa ALM, Musleh. Ini bâdâ, Mak. Wah, onjhângnga ghi' bânnya', ghi. Mon jhâ' la matè, ghi. Ini bâdâ, Mak. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan padâ ta' èpangghi. Kèng malar moghâ husnul khotimah. Pola mè' bâdâ neng dâlem hitungan, nga' mangkèn nèka sampèyan nèka dhâddhi orèng bhâghus, mabhunga tuan rumah, mabhunga Haji Jafar, mabhunga Haji, iyâ kabbhi bân ka Haji Wani, ka'dinto èpabhunga bân sampèyan, pola ghu'-lagghu' san la matè, matè bhunga. Matè bhunga. He, dâ' remma matè bhunga? Iyâ, mon la èjemput bân Kanjeng Nabi, bâ' ta' bhunga, Ka'. Allah. Èbèrri'ana carèta sè indah bi' kaulâ sampèyan, mèlè bâk kabhuru sè matè, ya. Entè' ghâllu. Ya, mon jhâ' motor maju kan kodhu promosi kan. Ngghi, kaulâ mon enga' ka nèka, wallahi terro matèya mangkèn. Mon enga' ka nèka, kèng mon enga' ka sèksana ro, cora' ghi' adâ. Padâ ngètèk, ya. Orèng nèka mon sobungnga omor teppa' ka orèng bhâghus, ca'èpon. Detik-detik mangkèn katakanlah matè pokol 14.30, mangkèn kan 28, kan korang samennit la. Musleh matè pokol 14.30. Malaèkat nèka pas dâteng kabbhi, sret. Kan mennit kan, detik pon malaèkat nèka, sret, dâpa'. Napa? Lè dântè' nèng è kanto nèka bân malaèkat dântè'. Bâdâ sèttong jhât nyambi. Nyambi napa? Kain kafan. Dâri ka'emma? Dâri sowarghâ, èko. Si. Ta' kabhuru, ah. Kain kafan dâri sowarghâ. Langsung sini. Adântè' sèra gini. Adântè' malaikat maot. Sè malolo èkètek-kètek bân sampèyan. Jhâ' tadâ' orèng cinta ka malaikat maot. Mon malaikat, anu, malaikat sè ajâgâ sowarghâ cinta kabbhi. Mon, pas dâteng. Dhâbu' Muslim. Jrat, dhâbu'. Èkala' errohna, ghuru, bân malaikat. Kèng, tapè sabellum Muslim nèka matè, nèka para rabu èpatapangghi. Patapangghi bân napa? Al-bisyarah, kabar baik tentang nasib Muslim ke depan. Mon Muslim nèka dâlem kabâdâ'ân ghering, mèsem. Kèng mon Muslim nèka dâlem kabâdâ'ân ras-bârâs nga' nèka, dhek, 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 dhek. Nèka ta' parèpot. Nèka pas èkala'. San èkala', pas èsambi. Èsambi napa? Errohna èsambi. Èbâddhâi dâri kain kafan dâri sowarghâ, pas langsung èbâkta ka attas langngè'. Dâpa' ka langngè' partama nèka ridhu. Sapa jiyâ ma' cè' ro'omma èko? Muslim. Siah, ta' kabhuru mon dâ' iyâ. Apa ma' ghi' noghuna bâlâbân? Ma' ghi' noghuna bâlumpungan bhâi. Mayu molè. Muslim, adhu, ma' ro'om dâ' iyâ, iyâ, iko. Èangka' polè, yâ, la dâteng. Dhâddhi, pas langngè' kaduwâ, Muslim, terros nèka. Pas èsabâ' èambâ. Jhâ' sakènga anu, ghuru, pas èocol. Èocol è kamma? Èocol neng raudhah min riyadil jannah, kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Akhèrra, ka'dinto banyak riwayat. Riwayatnya salah satunya adalah bisa abis cabis padâ bân ghi' odi' acabis. Pakowom sampèyan mabâ acabis ka Kanjeng Nabi. Ta' lèsep. Kira-kira. Sampèyan pèra' ghun marhaban sènèngnga. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين. Siapa yang melihatmu, Nabi, pasti dia akan bahagia. Kita aja habis, ya. Ghân ngoladhi, pasti akan bahagia. Lha, ka'dinto para rama, kènto pas ngoladhi ajunan, pas mèsem, pas Kanjeng Nabi adhâbu. Coba, coba bayangaghi bhâi, tarèng kabhuru sè matè sampèyan. Pas bayangaghi, pas adhâbu Kanjeng Nabi, "Kaifa haluk?" Dâ' remma kabâdâ'ânna? Saè èngghi. Ya Allah, sapa Kanjeng Nabi? Huh, ma' mèkkèr na'-ana'. Dina ana'. Jhâ' rèng la marè biayaèn. Mungkin binè sè budi. Ya dina la, ya. Bâdâ nemmo polè terro. Karena pas tapangghi bân Kanjeng Nabi. Pas nèng-onèng, nèng, pas bâdâ rèng lok-olokan. Ya dâ'enna', Cong. Oh, sabar. Oh, sèrem. Mèla ta' enga', bân abit ghellung ara. Pas teppa' keppa'an, nè. Adhu, Mbah, saè, Mbah. Iyâ, alhamdulillah. Wa' ummin bâdâ dissa' wa' dântè'. Kabhuru, billahi kabhuru. Dhâddhi Kanjeng Nabi, wah, tatemmo bân eppa', tatemmo bân embu', tatemmo bân ghuru, bhunga. Adâ' fitnah. Adâ' caca, adâ' riya, adâ' takabbur, adâ' rèng ngabhânta. Dhu, jhâ' mon èbâlâbân sala malolo. Ta' andi' èkoca'è polana rèng mèskèn. Soghi arajâ. Berarti perpan terjadi rèya. Ta' andi' polana abâ' la-bâlâ polana ta' andi' ta' èako. Bhender. Sè soghi polana sombut kalakowanna, ceppet kalakowanna, pas koca', "Mon ta' andi' sabbu' biru." Mon ta' andi' sabbu' biru, dhu, wah, soghi dâ' iyâ. Wuh, kabbhi. Jhâman neng-enneng. Lho, mon è kassa', adâ', ampon. Al-ghil, dendam, adâ'. Èrè, tadâ'. Syirik, tadâ'. Tadâ', Pak. Napa? Karena mereka sudah tidak punya kepentingan di alam akhirat. Bhunga tèngghi ngaè. Wah, tahlilin, ya, illallah, la ilaha illallah. Dhinèng sampèyan bâdâ nèng è kobhur, nèka ampon bersama orèng-orèng sè bhâghus, pas ghun sem-mèsem. Alhamdulillah, bânnya' orèng entar, Pak. Sapora kabbhi, rowa. Padâ bân dhâbuna neng dâlem anu, ka Wasiyatul Mustafa, ca'èpon mon bâdâ orèng matèra' ka kobhurna, pas adhâbu ka Allah, "Ya Allah, patèra'aghi kobhurna orèng-orèng sè matèra' abdhina ka'dinto." Pas ollè du'ana. Allah. Alhamdulillah, apa kowa bhunga. Mandhâr nèka sè nèka nè. Dhâri nga' nèka nè. Amin. Almarhumah dhâri sè nèka, amin. Mangkèn la bhunga beliau, la senneng beliau, wah ngoladhi. Karena nèka dhâddhi sabâb jhân tèra'an kobhurna, pas beliau adhâbu, "Patèra'aghi ka'dissa', ya Allah, kobhurna ghu'-lagghu' mènabi ampon sobung omor." Dan sè lakè', jomblo ghulâ, Kè. Lem kobhur, can sapa jomblo? Ta' ngèdhing kabhâr, jhâ' sèttong orèng lakè' èsadhiyâ'aghi pa'-empa' rèng binè'. Wah, nèka. Empèyan neng è dhunnya binè duwâ' èghighiri, neng dissa' langsung èsadhiyâ'aghi. Tao kok mon rèng binè' kok ta' ngartè. Kok ta' tao jârèya. Dinah la mo-temmo ghu'-lagghu'. Sè pentèng la padâ maso'. Amin. Dhâr maso' sowarghâ, amin. Alhamdulillah. Lè roko' lho. Aduh, la molaè stabil. Alhamdulillah, maka dari, ènomè, ènomè, ngerendor. Para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. "Wa idza kunta tuhibbul khuluda fil haya, fa'tani bi aqlik." Bilâ sampèyan terro abiddhâ odi' bâdâ è alam dhunnya, nyamana sampèyan ro'om terros, lèbât èlmo, mon ta' lèbât èlmo malarat. Malar moghâ sampèyan ghi' parèngna kenceng nyarè èlmo. Nèka muslimatan nè bâgi. Seminggu sekalian. Bân arè napa? Sabtu, alhamdulillah. Bâdâ sè morok? Napa ghun wiridan tok? Yasin tahlil bâdâ pangajhina. Masya Allah, senneng. Alhamdulillah. Mandhâr terros istiqomah. Jhâ' ding-ngèdingngaghi bhânten orèng, Pak. Orèng kadhâng ngoca' nèka, "Wuh, noro' muslimatan, bârâ' tèmor muslimatan, dâjâ laot muslimatan, dâjâ pagghuna bhânten orèng." Ella, dikna. Jhâ' ding-ngèdingngaghi, Ma'. Jhâ' rèng ghuru, anu, ghuru, lakar jhâ' usaha ghuru sètan nyosop malè empèyan ambu. Empèyan neng-enneng, jhâ' ding-ngèdingngaghi. Mon bhunto jawaban, èbâlâna bân ghulâ. Mon bâdâ orèng ngoca' nga' ghânèka, empèyan jawab, "Arè ko' noro' ghi' abhânta orèng, ta' noro' sara'an polè." Dhâddhi, noro' ghi, karna empèyan la seppo, la ta' mungkin mondhuk polè. Empèyan makè mondhughâ ka dhâbuna, mondhughâ ka Kè Baihaqi, ta' kèra tarèma, towa ghâllu, Ka'. Huh, mon pas andi' santrè nga' empèyan. Huh, ya Allah. Pas kè'-lakè'an nèka pas mondhuk ka Kè Baihaqi. Makè ustad pelengngen. Ustad andi' roko' bâk mapan. Ngoca' morèdda. Sami mergem jenengnga. Rokon tadâ'. Rokon tadâ'. Ustad lè pabellingem, Ma'. Makè absen rosak nèng. Bu Marhama ta' maso', dâ' emma, ka pasar. Salbut. Kan alhamdulillah, nèka, sampèyan bâdâ bân minggu muslimatan. Pak-bapak mon rajina noro' muslimatan, ampon èdinè, jhâ' rèng sampèyan ta' bisa morok dhibi'. Ghulâ bhâi ta' bisa morok ka nè'-binè'. Anapa? Jhâ' mon èburuk, èburuk ghulâ. Coba sampèyan morok ghânèka binèna buruk, mon ta' èburuk sampèyan. Mon ta' pangonya, neng, neng, ra. Heh, lem-alem. Lu jhâ' padâ ta' tao apa lè neng, neng, ra. Èburuk dârma. Èburuk dârma. Mangkana, mon terro morok ka rèng binè', binèna sampèyan terro èburuk, ghâmpang nyarèna, ngonjhângaghi kèyaè dâri lowar. Kan ghulâ segghut ngonjhâng dâri lowar. Èngghi, binè ghulâ lè mèlo. Ghulâ moroka. Sèrè sè bângal ghighir ka rèng wali, mon binè-binèna rèng wali. Pabâli'i rèng lakè' ghighir nè. Ala ola sampèyan. Sèpa' sampèyan nè. Aduh, alhamdulillah. Terros dhâddhi rèng binè' sè solehah sampèyan, yo. Alhamdulillah. Sampèyan panèka mon solehah, bhâghus, ana'na insyaallah bisa èdidik bân sampèyan dhibi'. Èngghi? Ter barokah, amin. Torè sanèka, la ghâruwa na'-ana'na sè nè'-kènè' ghâruwa. Ghâruwa ghu'-lagghu' dhâddhi rèng-orèng sè bhâghus, bilâ ibuna bhâghus. Èngghi? Pon, ajhârin èlmo. Lah, mangkèn bâgiyân muslimin sè po-seppo nèka enga' kanto. Kojjhâ' pangajiyân alèng-lèng, holan mènangka pangajiyân, sèbu nangka pangajiyân. Nèka pas èparabu dhâri orèng-orèng, sampèyan akertek neng dâlem atè. Ponapa sè abdhina ngartè marèn, makè konèng sakonè' bi' abdhina èlakona. Bhâghus. Lah, ka'dinto bhâkal dhâddhi èlmo manfaat. Conto, enga' ghellâ'. Iyâ, iyâ. Ompamana. Iyâ, iyâ. Abâ' rè pajhât la ta' ètemmo jhâ' matèya bilâ. Berarti bâ'-abâ'na rè kodhu siap. Jhâ' makè tako' ta' kèra mundur. Ghân ngoca' nga' nèka sampèyan, mon ghân ngoca' nga' nèka, berarti panjhennengngan èmot ka patè. Berarti mon èmot ka patè ghânèka nyamana tafakkur. Tafakkur sesaat ghânèka lebbi bhâghus tèmbhâng apolowan taon ibadah, Ka'. Dhâddhi, sampèyan bâs-ngabâssaghi. Go. Mangkana, wahyu pertama yang turun kepada Nabi Muhammad tidak ada maf'ul bihnya. Iqra, bacalah. Apa yang mau dibaca? Biasana mon bâdâ iqra, iqra kitabak. Bacalah kitabmu. Dhâddhi bâdâ objeknya. Ini ada perintah, tidak ada objeknya. Bacalah. Yang penting bismi rabbika. Yang penting menyebut nama Tuhanmu. Apa yang mau dibaca? Wong di situ, bacalah Al-Quran. Tidak. Bacalah kitabmu. Tidak. Lihat amalmu. Tidak. Padahal, iqra, bacalah. Mana objeknya? Nèka. Alam raya panèka adalah perpustakaan yang diberikan Allah kepada kita gratis, soro baca. Soro baca. Satu contoh, ketika kita melihat nga' dâun panèka aghuli-aghuli, nèka para rabu parappa'na maca tasbih, jâ. "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum." Apa yang ada kita nèka di muka bumi panèka, napa sè bâdâ? Panèka jâ pon bertasbih kepada Allah, tapè sampèyan ta' onèng ka tasbihna. Sampèyan segghut mèrengngaghi dhâbuna Kè Sowi, lambâ'. Kè Sowi Asis Propo. Èngghi, onèng? Sip. Lambâ' Kè Sowi dhâbuna mon adhâbu, "Bilâ bâdâ orèng bhâghus, orèng alèm, entar ka sèttong dhisa, maka nèng è dhisa ghânèka orèng ahli kobhur salama 40 arè, prèi ta' èsèksa." Pernah mèreng, sampèyan? Pernah mèreng, kan? Ghulâ mèkkèr sanèka. Ma' bisa ta' iyâ? 40 arè. Coba. Mon un-dâunan nèka, dâun rambutan nèka bi' sampèyan otabâ kalèngkèng panèka èpotel bân sampèyan. Èsabâ' nèng attas kobhurân orèng sè ampon sobung omor, èsabâ' sapanèka, langghep nèka. Kèng nèka, nèka bânnè dâun nèka, sintetis nèka. Nah, ya. Nèka, èsabâ'. Nèka jâ èpon, orèng sè dâlem kobhur sè dâlem nèka mon parappa'na èsèksa, langsung diringankan sèksa'anna barokana panèka. Mon dâun bân empon sapanèka, napa polè orèng, wa? Mon pas orèng adhuruk nèng dâlem dâdâna lebur adzikir, mon pas orèng nèka bibir pajhât becca'-becca' dâri dzikir, pèkkèranna pajhât nojjhu ka Allah, atèna cinta ka Rasulullah. Mon dâun bhâi bisa meringankan, napa polè orèng nèddhâ' ka tana bâlâbân, salamet è bâlâbân salama 40 arè. Napa polè, Pak, bâdâ dhâbu bahwa ada di antara hamba Allah sè paraddhu ka Allah, bilâ ka'dinto kadhung ngabâs ka sèttong orèng, nasib orèng nèka aobâ. Nasib orèng aobâ. Sè asal panèka ta' ghenna, èobâ dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Masya Allah, can ghulâ ma' begitu hebatnya. Maka dâri ka'dinto, ghulâ bân panjhennengngan nga' mangkèn dinah makè ta' ngartè. Kèng napa sè èkaghâli ghellâ' makè ghun sakonè', tegghu' dâlem dâdâna, bungkel dâlem dâdâna, bahwa kita ka'dinto bhâkal palèman, butuh persiapan-persiapan. Tèngghâl tafakkur sakejjhâ' dâ' ka ajunanèpon Allah, maka insya Allah ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ manfaat sampai kita menghadap kepada Allah. Ya, san la sobung omor, wah, panggil, wah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. He amba-amba yang tenang, yuk, ke sini, ke sini. Kembali kepada Tuhanmu, masuk dalam golonganku, masuk dalam golongan hambaku, masuk ke dalam surgaku. Huh, pokokna mon pas èolok nga' panèka. Maghulâ bân sampèyan berarti bâktona ka'dinto èonjhâng bân Allah kaangghuy maso' sowarghâ, bânnè ollèna maksa. Ya jhâ' èonjhâng, ya ollè berkat jadi. Nah, jadi. Jhâ' rèng èonjhâng, yâ ollè berkat. Mon lon maksa, yâ adâ' lè-tolèyan, ghun toju', Pak. Dimma matè bâ kalowar dhâri kana. Tapè jhâ' èonjhâng. Empèyan ghi' ta' dâpa' berkat la siap. Mandhâr èonjhânga. Bânnè ka kanto, ka sowarghâ. Jadi kita sudah dipersilakan, marhaba, marhaba. Kèng sènga' ghulâ matoro'a. Dhunnyana empèyan sènga' jhâ' malolo angghuy kèrèm ka sowarghâ COD. Online. Online. Empèyan mon offline, Bu, mon offline ta' bisa empèyan nyambiyâ dhibi' ka sowarghâ. È dimma sowarghâ? La dhângko ghulâ padâ ta' tao jhâ' bâdâ kamma. Online empèyan. Sèra sè online nèka? Bâdâ pangemmis. Pangemmis. Lah nèka online mangkèn nèka. Online nèka. Nèka sè nyambiyâ ka sowarghâ. Kamma Kè Musleh? Jhâ' ghulâ padâ ta' tao ka sowarghâ kèya. Jhâjhân ghânèka sè èbâghi nèka kemarin pas èdhâ'âr. Das, dhâddhi energi. Dhâddhi dârâ, dhâddhi tatanaga, pas abhâjâng asar marè. Allahu Akbar. Energi nèka langsung maso' ka nèka. Tras, tras, tras. Dhâddhi dârâ. Ollè barokah, Ji Ja'far, Ji Ma'iyah, Ji Arman, ollè barokah. Nèka, nèka. Ghânèka sè nyambiyâ ka sowarghâ. Empèyan mangkana mon bâdâ pangemmis, jhâ' abâs tanagana. Huh. Ghi' dâ-ngodâ la ta-mènta. Jhâ' alako arapa. Bâdâ. Oh. Jhâ' la berri'na arapa. Otabâ mon ta' andi', saporana. Saporana. Ghulâ mangkèn parappa'na kosong. Ya wis la. Oh, arè ghi' ta' tao ka roma. Dhu tao, Kang. Ècarèta'aghi, wah, ngoca', "Jhâ', èko, Bang." Orèng asadhâka nèka saporana ghi. Ghulâ lambâ' mèkkèr, "È dimma logikana sadhâka rèya atamba?" can ghulâ. Ya korang. Bilâ bâgi, bâgi. Apa atamba? Ta' bisa. Masa' apa nyo'buli? Masa' apa? Bâgi, bâgi. Ting. Ting. Ta' bisa, can. Ternyata itu tambâ'ân nèka para rabu, saporana. Tambâ'ân nèka ta' èghi-pangghi ternyata. Walaupun nominalnya kurang, tapi èparèngè tettep. Contoh, ghulâ nèka è compo' santrè 1000 na'-kana' èdhâ'âri. 1000. Ghu-lagghu rè-sorè. Dhâddhi mon ngakan Kentucky, kassa, Kentucky sè rajâ rowa. Tong-sèttong sadhâjâ rowa. Arowa alhamdulillah bân makannya ya kodhu sadhiyâ 10.000 atau 15.000. Mon 10.000 kalè 1000, ta' 10 juta. Ghu-lagghu. Halo, ghu-lagghu. Rè-sorèna. Nah, pelengen kan? Pelengen kan? Pas sampèyan, "Mellang Kè Musleh jhâ' sampèyan apidato." Ngambuwâghi rèya. Halo, tompes. Enjâ' rèng Sumenep, obus. Sampèyan napa kè nganu Kè Musleh? Sampèyan majhâlân donatur? Bhunten. Ghulâ sè majhâlân donatur ghun sèttong. Napa? Tana. Palebaran tana, buru ghulâ. Mènta donatur. Mon laèn bhunten. Ollè kamma? Ta' jârèya'anna. Ghulâ sampè' bânnè binè. Ollè dimma ta' ilè? Ta' ghânèka dâ' kamma ta' ghi. Dhâddhi berarti na'-kana' sè mondhuk ghuru nyambi ghârrungan, nyambi lè'èr, la rejekkèna la bâdâ. Buktèna ghulâ, bâktona liburan pasa'an ghi' buru, dhâggi' pasa'an, ghulâ mèkkèr, kènè' binè', "Bârâmpa bân arè?" can ghulâ. "Ghi 10 ghânèka, Mas. So, pagi, sore, 10. 10. Berarti 10 arè rè 100, yâ?" "Èngghi." "Arè marèn kan liburan, deh?" "Èngghi." "Bârâmpa arè liburan?" "20 arè." "Berarti ko' kodhu negghu' 200 arè marèn." Jhârèng adâ' na'-kana', kan berarti nya' pèssèna marèn, è. Alhamdulillah, na'-kana' liburan 20 arè. Ghulâ ta' negghu' pèssè sakalè. Can ghulâ, bâdâ pèssè rowa. Berarti bilâ la bâkal bhuto, Allah ampon nyadhiyâ'aghi begitu ternyata. Sèmbu, ngaholè bân arè. Nèka dâpa' sèmbuna. Ta' dâpa', ghi' bânnya'na compo'. Mon nèka mon èberri' dhâ'âr kan ta' ollè nambâ. Mon è compo' nambâ dhibi' rèya. Ta' parcajâ ka compo'. Dhâddhi nambâ dhibi', mon ètanèng nambâ dhibi'. Aghi. Kèng can ghulâ, ollè dhibi' marè can ghulâ. Ternyata memang, masya Allah, soghi Allah kènto. Carana Allah kènto, lho. Mon ghi' kal-akalan, ollè dimma. Jhâ' cora' samaput mon mèkkèr bitongnga kassa'. Adhu, dâ' remma, adhu, dâ' remma. Ghulâ andi' porsi hajji taon dâteng. Andi' porsi hajji taon dâteng kalowar. Binè ghulâ pas ngoca', "Jhâ' mangkat, Mas, yâ, kok." "Bârâmpa?" "Ollè kamma mon sampèyan mangkat nèka. 40 arè, kok. Aku, ghulâ jhâ' papalengngen, kok. Ana'na èbuwân nèka, kok." Adhu, arè paya, arè can ghulâ. Dhâddhi can ghulâ, enjâ' dinah ghu'-lagghu' matemmo ghu'-lagghu' kopi ghulâ. Dhâddhi begitu. Mangkana, "Ma naqasa malun min shadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Cara Allah itu, bukan cara kita. Mon cara kita dâ' remma, bhenteng tolang nyarè lako, bhenteng tolang nyarè pèssè. Itu kan cara kita. Tapi cara Allah tidak begitu. Harta itu tidak akan pernah berkurang jika disedekahkan, bahkan bertambah, bertambah, bertambah dengan cara Allah. Dâ' remma? Wah, boleh lebih sabâ' ka masjid. Apa èngghi? Èngghi. Alhamdulillah. Bângko' nyombang ghellâ', Ka'. Ghellâ' seppo ghulâ marè nyombang. Mangkè tanya'aghi nyombang ghulâ ghellâ'. Enten ghulâ tanya. Nyombang, nyombang, enjâ' tebbellan bân din sampèyan ghellâ'. Para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi, artinya mari sampèyan nèka masjid ghi' ta' marè. Dengan cara Allah pasti sampèyan akan dilipatgandakan, lipatgandakan, lipatgandakan. Dâ' remma carana? Ma' ro'-noro' Allah sampèyan. Jhâ' ghânèka urusanna Allah. Matematika kita bukan matematika Allah. Matematika Allah kita ta' dhugghâ pèkkèran, mon pèkkèrana. Mon pèkkèr bengka maghi dâina. Nèka. Compo' nèka. Nèka mon dâri usaha, makè la ngoca' sampèyan. Usaha nèka, usaha nèka, usaha nèka. Mon kèng ngètong-bitong usaha panèka para rabu, dhâng-kadhâng ta' cocok bân napa sè dinikmati. Enjâ' hasèl nèka, hasèl nèka, tapè ta' neggu' pèssè. Enjâ' tokon ghun paracangan, tapè ta' kahajhât. Bâdâ remma rèya. Jhâ' ghun paracangan, ma' pas bisa mellè mobil, jhâ' ghun paracangan, paracangan nè'-kènè'. Bâdâ toko can, arè hasèlla sabulân engko' 400 juta, 500 juta hasèl sabulân. Neggu' pèssèna bân. Enjâ'. Bâh, è dimma, nya? Yâ ghun bitonganna rèya 500 juta. Yâ, ollè hasèl bitongan jârèya. Lerres ghi, ghi? Oke, mon pèssè rèya jhât la co-ngoco, sè ta' co-ngoco hanya satu. Siapa? Allah. Ayo mènta ka sè aghâbây pèssè, ka sè aghâbây ghulâ, sè aghâbây nyata, sè aghâbây nasib ghulâ. Èngghi ka'dinto kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita dekat dengan pejabat sudah bahagia, apalagi kita dekat dengan yang mencipta pejabat, sangat bahagia. Demikian yang bisa saya sampaikan. Sudah asar, sudah jam 3. Malar moghâ bâdâ manfaat, malar moghâ rajâ dâpa' barokahna. Oke, ngèrèng. Ada kiai boleh, ada. Enjâ', ta' kèra dobel, enjâ'. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.